Ilôn watèe luwah beuet jameun Kuta Krueng thôn 92, manyak ku ék noe ku ngon tanoh. Ku magun hanjeuet. Magun ngon kompor. Até habéh dah kompor ka hana kutong tarék. Kutanyong bak ureueng kiban cara tatarék, hai ka tarék aju ka tanyong bak gob. Soe yuk jak u dayah manyak-manyak, klik lé droe ku. Ha, itanyong ban trok ureueng dan taturi, teutateuh manyang idot teulom. Lonceng karak imu subu lam masak. Hana tateu'oh beugöt bi. Teulah ku Abu Dok watèe nyan. Kupeue ku jak jak u dayah. Oh, watèe kulakèe woe, soe lakèe jak u dayah. Geunaseuhat lôn lé gurèe lôn. Nyak, ho ka nem dua. Meunyo ka klik, ka klik ju beuraya. Bèk ka theun-theun. Nyoe reuncana keuneuk klik singoh uroe nyoe ju kamoe. Singoh ka teungab teuh geubeurah. Klik ju beuraya. Dan meunyo até klik, até klik nyan bèk duek-duek i bilék, jak-jak i luwa geubeurah. Inoe kupike nyoe lagèe nyang peugah, ibi-bi luwa kuklik. Nyan ban manök manyak teuh. Neutanyong keu bak ureueng beuet Kuta Krueng nyan na si gurèe-gurèe nyang dari Peureulak, nyang dari daerah Peureulak, teuma gampông hana lôn tupat. Ha, tilong i Kuta Krueng. Nyan idong asai ka kuklik nyan i luwa kudu. Kurang gong nyan i luwa ma eu na cok lôn. Ha, geuteu'oh lé ureueng gampông, bèk ilèe hana meutuah ma keudéng geujaweueb blang. Geupeukaru teuk. Kheun lé buet teuka jeunoh teuh tateungab keudroe teuk. Na nyang teungoh bak kuklik. Nyan inan, inan bak traih bilék. Nyan lôn klik até ka hana bati lôn kamoe. Bati Kuta Krueng. Nyan asai ka hana bati Tarmidi. Nyan ka klik lôn. Susah, hana pat meungadu. Watèe culok até tarék dah kompor, ha. Kompor jameun. Até habéh dah, payah tarék. Ilôn hana kutu'oh tarék, ipeugah lé ureueng, ka tarék ngon taloe. Taloe peue kutanyong ilôn. Hai taloe tarék dah. Ipike lé awaknyan lôn kutu'oh, kutanyong bak jih gara-gara hana kutu'oh. Kujak cok taloe ilôn ngon taloe peue, kumita taloe iboh. Nyoe na bak iboh di sampéng tong lôn nyan, uteuen jameun di Kuta Krueng nyan. Di Kuta Krueng jameun nyang di sampéng tong nyan, nyang bak iboh uteuen dum paya bak meriam macam-macam tu. Iro kupike meunan, meukucuet teuk dah. Kucuet dah ngon iboh, teuh kutarék ka meutheun. Kutanyong bak awak peugah, "Hai, hai, ya goe." Alah, hai bangai, hai. Hai tatheun cit tanyoe dak ikheun bangai, ngingi, ngingi taju. Bèk ngon taloe nyan ka tarék, ngon taloe plastik. Ilôn kupike, kupike ngon taloe plastik, hana ibeurunoe cara, nyang ka jeuet hanjeuet teuh. Kucok taloe plastik, kuikat bak ujong dah. Kuhu ka hai, ka hai, hai ka meukuwiet. Rupanya plah ji taloe plastik nyan, cok dah kompor, pasoe lam taloe plastik, balot ngon göt, culok keunoe dalam, tarék iék keudroe. Oh, meunan. Ka malém ilèe cara tarék dah. Ié bacut-bacut malém. Oh, watèe kumagun tong manyang, kompor peuduek ateueh tong. Até jubu ka hana kutu'oh putôh. Han trok. Pokok jih meunan sabe-sabe. Treun beuet. Hai tanyoe aneuk miet, nyan pat nyang na lueng kok keumawé mandum lôn. Nyan ék beuet, batèe punani, mata kawi langkeh. Santi lam keureutah. Nyan meusapat kitab jih na. Ha, treun beuet, kuikat mata kawi, mulai phon treun i balèe ku keumawé. Ék-ék ya ilèe iya. Leuhô kuwoe ka bèe glang. 2 thôn di Kuta Krueng ku keumawé. Até ék beuet, ék beuet. Até jamaah, jamaah. Hana mengganggu-mengganggu gob lôn. Ha, cukup-cukup uk hana. Hana melanggar-melanggar. Melanggar lôn sidroe ku. Na beutat-beutat, pakon beutat, ilôn teuga éh hana ku éh. Pakon sayang ku keu uroe. Ha, hana teureumpok maén-maén dayong manyak teuma dah. Teungoh jatah maén-maén moto, puna ni moto keuleupeuek meuria di gampông ka tajak u dayah. Teungoh maén-maén, maén pet-pet di gampông tajak u dayah, teungoh maén-maén karet di gampông jak u dayah, na guli lôn kumé u dayah. Trok dayah ka teungoh maén. Nyan ban pikeran teuh beurojih, hai maklum, tanyoe ureueng gampông. Tapi adak geutanyoe ureueng gampông, trok keunoe dayah, bèk jeuet keu ureueng kampongan, bèk teungiek-ngiek na, bèk hana padum, bèk meugampông-gampông that. Thôn 94 geupinah lôn u Mudi, arahan Abu pinah u Mudi. Pakon pinah u Mudi, wallahu a'lam. Watèe geutanyong lé keuluwarga lôn, ho tamé teuma Abu, pinah u dayah Mudi geupeugah. Cok intat tu dayah Mudi hana woe lé gampông, dayah Kuta Krueng lom geumé Mudi. Trok Mudi raya lom kuklik. Rupanya parah Mudi lom. Meunyoe Kuta Krueng di taklik na keu ureueng nyang Mudi meuthong nyang teutan. Sapa inah hana meu nyang keu gob. Ureueng na buet droe duek. Batée neupéh hai adoe meutuwah nyoe ubé raya. Keunoe ka ngieng nyoe ubé nyoe raya batée neupéh. Hana blender watée nyan awak kah kamé ung. Masa lôn jak beuet awak peugah blender lôn lahé. Kok seumoh lom nang u, gohlom lahé ureueng beugöt. Hana meu-eu lom tanyan. Masa nek-nek tanyoe brat lom, masa bu jak beuet hana tông peugah pih. Nyoe ubé nyoe batée neupéh nyoe éh panyang. Man, ma batée ubé na, rayeuk bak meja nyoe bacut. Bèk ka khém hana kupeungeut keu. Nyan seujarah Mudi, na batée neupéh, batée dapu umum, ata geucetak jameun lé Abon untuk dapu umum. Nyang tukang seumeupéh inan teubatée nyan baroe jih soe? Abu Panton. Allahumma ghfir lahu, Abu Lhok Nibong. Wajar ubé nan batée, ubé na Abu. Man dudoe geuwoe Abu bak man ilong, cocok. Watée kuseumeupéh, hai nyak meutuwah jipeuplueng kulét batée. Meunyoe hana sawa mat blah deh rot. Nyan asai ka trok lôn jak seumeupéh nyan di awak nyoe ka jeuet keu lucu, ka jikira droe ku upi-upin ju. Mina, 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 hai jiniep, hai jak, jiniep. Jok, jok, jok batée, jok batée, jok batée. Nyan awak-awak nyang rayeuk-rayeuk nyang ka ineuk seumeupéh, na jadi seumeupéh lé keubah lé. Ha, ikue jampli-jampli, cok aweueh-aweueh, dudoe bak thot. Jok batée keu lôn. Nonton ureueng ramé-ramé. Meulimpah seungsara udeb ku, sakitnya tu di sini. Sakét dah, hana soe bantu teuh. Ya. Até lôn péh jampli, oke lah. Keunong batée, nyan bé raya aneuk, nyan bé ma, picit-picit bicah keudroe. Nyang weueh ku até kupéh boh tomat. Sabab ilôn hanjeuet kutagong kuah laén, nyan sambai teubi-teubi. Kuah nyoe kuah jih hana muphom. Ka keupéh ju nyan, até kupéh boh tomat, kupeuduek batée até boh tomat, até kupleue nyan jipuplueng sigoe ngon boh tomat. Idrop lé ureueng ilikot, imat bak takue bajée, inoe kadang hai bangai keuh. Até ka kabit-bit kuplik nyang kana awak bantu, pakon hai bantu dari bunoe aju. Itulah kehidupan dalam pesantren. Kita dididik, diajari supaya tidak menjadi anak yang manja. Bèk hi aneuk mami. Ha, bèk kirém bajée u gampông. Asai ka trok mak ka kirém bajée. Bajée tuk, bajée kuto nyang yôh rhah bak mak, lé geurhah nyang geupuwoe lam bumoe gosok. Nyan nyak hai jai. Nyan meunyoe malém ka singoh, gohlom igeureutak lé ureueng ka klik. I dayah klik, gampông pih klik ka. Tanyoe duek lam dayah beutreb-treb, meunyoe hana treb taduek lam dayah han kong teuh. Tanyoe ibarat lagèe bak kayèe. Maken treb bak kayèe maken raya. Meunyoe ukheue hana kong lam tanoh, watèe trok angén reubah. Meunyoe kon reubah patah cabeueng. Nyoe lôn peugah, sabab bunoe peugah tuka-tuka peungalaman. Meunyoe ureueng droeneuh na jak u dayah, ilôn na silôn jak u dayah. Cara ngat malém, kubah até di ateueh balèe kalon soe gurèe geutanyoe. Tanamkan jiwamu, tanamkan hijrahmu. Pat tabeuet nyan inan kubah até tanyoe. Jak beurangkaho inan kubah até. Takheun, "Ya Allah, meunyoe gohlom kurumpok gantoe gurèe lôn untuk seumeubeuet inan. Uroe nyoe gobnyan geupeubeuet lôn, han kuwoe dayah meunyoe lôn hana kurumpok peubeuet ureueng laén. Ya Allah, janji lôn ngon droeneuh." Tameh kah jeuet keu saksi. Ngon tameh peugah haba, meunyoe peugah bak ngon teungoh ya woe. Hana soe deungoe. Ngon dayah peugah haba. Persaksikan tanyoe nyang bahwa bisa. Kita ini bala tentara Allah, maka kita wajib untuk mempertahankan jiwa dan raga demi agama Allah. Masalah han ék tadong i dayah, ada han ék saba, aneuk meutuwah. Leubeh göt susah awak kah asai seunang mak kai gampông. Keu leubeh göt susah geutanyoe asai seunang yah di gampông. Ureueng peuseunang mak, peuseunang yah, maka ureueng nyan akan bahagia dunia akhirat. Meunyoe treb taduek lam dayah kadang sit malém teuh. Meunyoe malém kaya nyoe ka teuntèe geujok lé Allah. Hana payah tatarget kaya nyan. Sit geubri lé Allah Taala. Hana payah tamita. Kenapa? Yaj'al lahu makhraja. Watèe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara ngat jeuet keupada ureueng takwa?" Nabi menjawab, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nyan keuh nyan jawaban keupada terjemahan wa may yattaqillah. Man tafaqahu fi dinillah, ureuëng nyang senantiasa berusaha untuk memahami agama Allah. Meunyoe tanyoe tajak u dayah na kalimat tabeuet, tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Wa bina'uhu litakalluf. Lam mata mina meutuléh. Peue teuma makna takalluf? Geutanyoe akan terus-menerus belajar, belajar, dan belajar. Tamat saboh kitab, beuet kitab laén. Tamat kitab nyan, beuet lom. Kita tidak pernah berhenti. Itulah yang dikatakan dengan takalluf. Makna tafaqah, orang yang setia mempersembahkan jiwa dan raga, segenap usia yang diberikan Allah kepadanya. Kamu, kalau kamu siap mengorbankan itu semua untuk kepentingan agama Allah, yaj'al lahu makhraja, artinya kafallahu ma ahammahu, Allah Ta'ala akan melonggarkan kehidupanmu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, rezekimu akan sangat mudah diberikan oleh Allah daripada segala penjuru. Bèk yo-yo. Ghanimah na Nabi ka lheueh geumeujanji, Allah Ta'ala ka lheueh geupeugah. Tanyoe nyak nyang beuet Quran, peue pasai geutanyoe gagal pemahaman? Nyang beuet Quran tanyoe nyang ragu geutanyoe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha. Dum ayat Quran yang menyatakan tentang tanggung jawabnya Allah. Bèk susah-susah. Bèk teungoh tajak beuet nyoe ka hawa tamita péng. Hana kaya na. Hana mungkin. Hana tanyan. Na bak ata nyang geujok lé Allah. Mai lôn nyang teugadeh hana kuat beuet Abiya paki. Kumita péng mantong jeuet. Jeuet. Tapi péng nyan baru berguna untuk akhirat. Meunyoe bak geutanyoe na ileumèe agama cara man péng. Tatu'oh atô. Tanyoe hana mungkin lé tajak beuet, hana mungkin lé taduek lam dayah. Karena kana aneuk, kana peurumoh, kana tanggong jaweueb. Hai bang, mita péng lagèe geuamanah lé Abu lôn Ibong. Lagèe na amanah lé Abu almarhum. Mita péng, droeneuh hana malém mita péng, bantu ureuëng jak beuet. Ureuëng nyang bantu ureuëng jak beuet, faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah. Orang yang membantu orang lain untuk bisa belajar ilmu agama, untuk ureuëng bantu nyoe, Allah akan memudahkan kepadamu jalan menuju dalam surga. Meunyoe tanyoe hana até taibadat, insya Allah ngon tapeubuet ureuëng laén tanyoe akan até taibadat. Meunyoe geutanyoe dalam maksiat, ngon na tatulông ureuëng jak beuet, tabantu ureuëng beuet putra nyang mungkin tabantu, insya Allah aneuk geutanyoe juga akan malém dan keluarga geutanyoe akan geubri hidayah deungon lé Allah untuk paham ilmu agama. إن الله وملائكته يصلون